jodi sai tongkhe Reboti song, chini borom gwnang Reboti, chini sir songrok borok lai thanai borok kok sakamo, jatini bagwi kok sakamo, thaijala kok sakamo. Jatini bagwi kok sana bagwi bubagra chongmani abo belai no kaham, abagwi norok wansukdi, Kanjeli selai phano oborlok borok tongnai. Chini Maharani Kriti Singh bono srai srai chini dagima kok sani jate implement khaima jagao chini o land power, police power wngthung joto kisu chini khaite tongmani abo jate kok sana. Lamsogo Mukumu TV channel nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng haino hai norokni bwskango tini bwskang chongmarini rwgwi chongmarino twiwi dal bidal kokno twi salainani hinwi chwng ma phaijak. Sinimung rwnani thangkhe kwcham YTF ni GS, borom gwnang Topon Debbarmani nogo phaisok paijak chwng bwskangni chongmarino kitingwi o political situation tamo wngwi tong. Tiprasani bagwi bubagra bo lama twi eba bo lama twi tabuk swk jora sowi twlangwi tong, abono chwng swbai sukrubwi sai mannani bagwi chwng tini Topon Debbarma bai ma phailaimani khe omono. Phiyaba norokno tei kaisa kok sanai, chini Mukumu TV channel ni bwkhaktwi salbrumno chwng tabuk tinini simi chengkha eba bwskang Lok Sabha chongmarini bagwi chwng salbrumno norokno dal bidal kokno twiwi chwng chaitogwi kok salainai kwbangma thwngkwrwng bodolni bwkhaktwi. Hwnkhe chwng swkangno borom gwnang tini swk kesep jorao chini habano eba chini channel no chwng bai jora rwmani bagwi nono bo puilano hambai eba paiphlaiya chwng nono khabai chini channel no lamsok. Oh, hambai. Tei norok Mukumu TV no, tei norok ang nogo phai ang bai talk show nana phaima bagwi, tei norok no belai khe hambai. Chwng saimalaino, borom gwnang puilano sanani thangkhe tabukni o thwngkwrwngni haparo belaino ubro jabro nanglajak khe se lukurok. Tamni hinkhe khakcha dige naisingna thangkhe salsa ancholik dolno tongmani IPFT bodol borok bo haino National Party eba BJP bai alliance wngwi thangmani chwng nukha. Nugwi bisi ba to haino khonwi, bisi ba khonwi tabuk tai bisani kwbang kuk samung khlailai tongo khoroksa montri no twi. Hwnkhe chwng saimana muchungmani hinkhe tabuk norokni bwkhaktwi Tipra Motha o bo rajnitik eba bo political bai thwngwi tong, abono chwng kisa sukrubwi saimanani muchungo. Oh, belai khe hambai. IPFT ni tei kok saka. IPFT ni tamo chaya tong, ba chini Tipra Motha ni tamo kaham tong, abono ang se sanai. IPFT jephru alliance wngo, without writing bai alliance wngo. Borokni sobse mistake abono. Aboni chini bubagra norok bar bar sa khnao. Chwng in writing bai wngkha khe se chwng jekunu chini manthai, chini dophani bagwi ba chini Greater Tipraland ni bagwi ba chini jatini bagwi hamkraini bagwi jekunu national party in writing bai rwkha hwnkhe chwng bonono chwng chubanai. Abo chini kok bubagrani statement clear. So, norok nukha je lai thangnaio chini Bharat ha kotor tei Tripura state ni tei chini Tipra Motha bubagrani bisingtwi khlaiwi tini Tripura khe chukti wngkha in writing bai. So, boni bagwi chwng chini dophani bagwi writing chini demand tamo Greater Tripura ni. Abagwi borok o chini demand ni bisingtwi khai je manthai sokthai constitution solution abo borok writing gosi khwnwi chwng abo bwskang step abo kha. Tabuk lukurok sawi tongo. Tipra Motha ni khoroksa adong khoroksa neta phano tabuk gosiyako BJP bai alliance wngkha. Teibo lukurokni tong kosong tongnai lukurokni khabo tabuk omono BJP bai alliance wngjak Tipra Motha, Tipra Motha party. Bubagra BJP bai alliance wngjak, phiyaba swkango bo salsa kebeng dropno bubagra BJP ni state CM, hinkhe tei kwbangma aro dal bidal montri rok tongo, borok bai yak romwi panda soba khlaimani bo lukurok nukha. Aborok nugwi teibo tabuk khao uansugwi manlaiya wnglaikha, tabuk Tipra Motha BJP baino thangsukha. Hinkhe abono rwgwi tabuk dal bidal lukurokni khao kok achai tongmani le. Abo ki Tipra Motha BJP bai alliance wngwi thangsukha na thangya, abo kisa lukurokni khao saimanya wngwi tongma ba, confuse wng tongma ba, tabuk abono nwng swbai sukrubwi sana thangkhe tamo hinwi sana tong? Oh, belai khe hambai. Naidi, party bai party, jemon chini Tipra Motha ni president, hakhe BJP ni president. Party party alliance wngkhe se, accord wngkhe se, alliance wngkhe se abono alliance hino. But yet still tini jora twi chini Tipra Motha eba BJP bai chwng alliance wngya, omo kok clear. Tamo khe chwng sorkari bai chwng accord khaikha. Mo khe songbidhan babe accord khaimani se. Bophano alliance hinba, abo chini borok lukurok bujina nangnai. Alliance mane Tipra Mothani party ni kotor supremo tei BJP ni kotor supremo, borok kwnwi miliwi je agreement, je alliance wngmani soi, abono se alliance hino. So, chini omta hai tak jora tei kuno chwng BJP bai je chwng Tipra Motha alliance wngmani chini kuno kwrwi. Just chwng India government bai tei Tripura government tei chini Tipra Motha bising accord wngkha. A accord no chwng implement khainani bagwi je je chini khlaithai abo chwng khlai tongo. A bagwi lukurokno mono srai sana muchungo chwng kuno BJP bai accord ya, chwng BJP bai kuno alliance ya. Chwng just India government bai Tripura government tei chini Tipra Motha accord wngkha. Ar alliance wngkha hwnkhe srai srai no kang sunu khamo je chini Tripura ni president, hakhe BJP ni president, je head, borok soi rwmani tong khamo kagoj. Chwng kuno agreement, borok chwng alliance kwrwi, abo bagwi chwng kuno soi rwmani kwrwi, just chwng sorkar bai chwng agreement wngjak aswk se. Hwnkhe tei kaisa swngmung khe omo nuknai, agreement wngkha, wngmani yagulo tabuk bwskangni Lok Sabha o to East Tripura o to sabo bachanai abo jotono sai mano. Tabuk sana thangkhe chini khachuksa bubagrani bibi Maharani no tabuk bachanani thangwi tongo. Hwnkhe phiyaba abo sanani thangkhe tamni bagwi Tipra Mothani symbol eba Tipra Mothani bana bai bachaya wng, tabuk BJP ni bana bai bachana nang. Tomungno obo ani swngmung ya, omo public eba lukurokni swngmung. Bachanani hinkhe alliance wngya khe Tipra Mothani bana bai phano bachai mankha mo. Hinkhe tini swk jora Tipra Mothani bana bai bachaya, BJP ni bana, BJP ni symbol bai bachanai, BJP ni candidate wngwi. Hinkhe abono twi le ani thani kok phirokmung tamo tong? Obono lukurokno ang sai sai sana muchungo. Naidi, chwng agi bo sajak, je chini manthaino rwnai, chwng bono logi rwnai. So, chwng mungsa se manwi mana thangkha hinkhe nije bo kisa sacrifice khai nango. Wngwi mano symbol BJP ni, haiphano bo saboni bagwi kok sanai, bo saboni borok norok joto lukurok ma uansuknai. Bo khe chini bubagra haikhe Tipra Mothani bo borok, haikhe bo Tiprajwk. Bo bubagra ni oro chabi. Wngwi mano bo BJP ni kaisa symbol ni MP wngwi mano, ba BJP ni symbol ni candidate wngwi mano, haiphano bo saboni borok. Bo chini bubagra Tipra Mothani as a Tiprasani 19 dopha jatini bagwi kok sanani bagwi bo candidate chongjak. Hwnkhe ang oro tei srai srai sana lukurokno sana muchungo. Lai thanai kisa ang kebono hamya sana muchungya, as a present and practical ni kok sanai. Lai thanai BJP ni symbol wngwi tini Reboti bachakha. Nini kwbangma ba nukha chwng. Phiya borokni samung kunu nukjakya. Hwnkhe chwng tabuk chini bisingtwi chwng naimani khe chini Tiprasani bagwi kok sanai symbol jephano wng tongthung, BJP symbol wng tongthung, abo chini borok chini bagwi kok sanai. Norok srai srai nuknai, a bagwi colour party no norok important ta rwdi. O borok sabo, taborokni ang bumung Topon Debbarma. Tabuk ang bo kanchwlwi tini chumjak. Tini kisa sky colour chumjak. Hwnkhe ang khwna kanchwlwi kosom chumkha. Haiphano o chumnai sabo ang Topon Debbarma. He diba? Pe ani kanchwlwi slai phano ang Topon no Topon tongo. So, bo Tipra Mothani borok. Uansukdi bo Tiprasani kok sanai borok. Wngwi mano bo BJP ni symbol bachakha, ba bacharjakha bono. Haiphano o borok sabo. Norok ma uansuknai. Abo chini Tiprasani kok sanai. Same mota haino chwng kanchwlwi slai phano chini ang Topon no Topon tongnai, kini bubagra je chongjak, bo chongjak Tiprasani wngwi tongnai hai se. Abogwi norok bono kuno uanana kwrwi. Amani kok srai srai. Tamoni hinkha hwnkhe chini Tiprasani bo kok sanai, jate chini implements je khaithaino. Norok uansukdi tabuk chwng Jishnu Kotor phano rohorkha, ang bono hamya saya. Ba ani onono BJP ni je kuno borokno rohorkha. He, borok a thangwi chini Tiprasani bagwi kok to saya no saya. Hwnkhe chini borokno chwng rwi rohor bo teisa, chini Tiprasani kok sanai de borok, bo kunu dino saglak. Jodi sai tongkhe Reboti song, chini borom gwnang Reboti, chini sir songrok borok, lai thanai borok kok sakamo, jatini bagwi kok sakamo, thaijala kok sakamo, kintu borok saya. A bagwino chini kok sanani bagwi, chini jatini kok sanani bagwi, chini manthaini kok sanani bagwi, chini implement khainani bagwi, chwng borokno rohorkha hwnkhe chini kasujaknai. A bagwino Kendra Sarkar tei bubagrani bisingtwi khlaiwi, understanding khlaiwi tini chwng omono uansugwino o siddhanto khaio. Sumo bubagrani belaino hambai, bubagrani siddhanto belaino kaham. Jatini bagwi kok sana bagwi bubagra chongmani obo belaino kaham. A bagwi norok uansukdi, kanchwlwi slai phano o borok borok tongnai. Chini Maharani Kirti Singh bono srai srai chini jatini kok sanai jate implement khaima jagao chini o land power, politics power wngthung, joto kisu chini khaitwi tongmani abo jate kok sana wngthung. Karon chwng tabuk Reboti no kok sadi bo kunu din kok saya. Jishnu Kotor no kok sadi bo kok saglak. Abagwi tini bo hwnkha khe kok sanai. Tangkhe bo chini borok singkhe, chini jatini bagwi bo thang hwnkha khe bo kok sanai. Abagwi o kasuya jatini bagwi no chwng bono chongwi rohor ta. Bubagra. Acha. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, khwnai mankha na. Tamni bagwi Maharani Kriti Singh Debbarma bo tamni bagwi BJP ni bana bai bacha rwnani naijak. Abo to khwnai mankha norok swrai swrai, chwng omo tai kaisa khwnalai phuru nai, tai kaisa kok hwnkhe omo nwngnai. Tomungno tabuk norok kwrwng kwrwng thaio kok pirna thangkhe BJP ni candidate hwnwi bachama ba. Norok abo lukurokno tam hwnwi sanai? Na, aro BJP ni candidate ya. Mo hwnkhe Tipra Motha. Tipra Motha wngphano tabuk BJP ni boni notice ongkhormani to kaisa BJP ni symbol bai BJP ni candidate, BJP eba Tipra Motha ni candidate hwnwi ongkhormani ba. Norok kami kami thangwi lukurokno kok pirnani eba lukurokno no tabuk chini channel ni bwkhaktwibo o kok kwcharwi mano. Kwbangma nai tongnai lukurok saimanya tongo, borok bo saimana hinwi kha khlaio. Chini habarokni bwkhaktwino norok kok kwcharwi mano, kwrwng kwrwng thaio thangwi norok jodi lukurokno tomungno message rwnani thangkhe BJP ni bana twi da thangnai. Tabuk to kwbangma lukurok tabuk je important rwi tonglaimani hinkhe banano bisibak eba symbol o rwi tonglaio. Symbol kaisano twiwi tinini o talk show songmani khe omono naharmung symbol kaisano twiwi lukurok uphla kaphla nanglai tonglaio. Kebo bo sao social media ni bisingtwi tomungno Tipra Mothani symbol bai bachakha hinkhe chwng BJP le vote riya. Kebo bo sawi tongo BJP ni symbol bai bachakha hinkhe Maharani Kriti Singh Tiprasani kaisa phano vote manglak. Abo to social media ni kok si. Hingke phiyaba nwng abono sana thangkha, nwng tamo sana tong? Aw, mo belai nangmani questions. Ang bo mane social media nugo. Norokni media ni bwskango social media tini talk show bwskango sana muchungo je chwng lukurokno mono ma sanai, tei lukurok mono buchina nangnai. Chwng tak symbol ni kok saka, chini ei je Tipra Motha anaros symbol, obo anaros symbol tongnai no. Wngwi mano bo BJP ni candidate, chwng nok nok chwng prochar khainai, tamo prochar khainai, chwng mono sana muchungo, ei chini jatini bagwi kok sanani bagwi symbol jephano wng tongthung, phiyaba chini bubagrani chongjak obono tongnai, ebong chini bubagra agibo sajak, ebong tabukbo sai tongo, chini jatini kok sanani bagwi. Hingke chwng nogo nogo mono chwng prochar khai, bo mono chwng sai tongo je party and color does not matter. Party bai color important ya, borok se important. So chwng bono BJP ni symbol vote rwi rok phano, bo chini bagwi se kok sanai. Abagwi borok important. Hingke taising sama hai, chwng tabuk lai thanai Reboti ex MP no chwng vote rwi rokha BJP party hinwi color nai rwkha. Jatini bai kok saliya. Kintu tabuk chwng color nai chwng vote rwi rok phano bo jatini bai se kok sanai. Aro no different. Aro no pathokgo tongo ta. Ei je nini ono bubagra chongjak bai, ebo party ni chongmani. Ekon mo siddhanto, mo to chini bubagra ni wansukmani siddhanto. Ebong kaisa mo saka, chini jati no manani bagwi, ba chini manthai manani bagwi chwngbo kisa le sacrifice ma khainai. Karon nwng gombhir khe tong hwnkhe manglak. Abagwi nini kisa symbol sacrifice khaima bo no important ya. Mo to permanent bagwi ya, just Lok Sabha ni bagwi se, karon Lok Sabha hwnkhe Bharat ni kaisa ha kotor ni kaisa election nirbachon. Abagwi chwng chardigi wansukna nango, ebong nini ADC wngthung, nini state assembly wngthung, abo bono alka part. Kintu Lok Sabha oro duita seat tongo, hai diba? O duita seat o chwng BJP symbol chwngno rwjakha. Chwngbo chini anaros symbol, taisa anaros symbol tangwi chwng bachaya, ba vote sabo tangwi riya, chwng anaros symbol wngkha khe chwng vote riya wngkhamo, ba BJP ni borok sabo anaros symbol wngkhe vote riya wngkhamo, ba basa anaros borok sabo BJP ni symbol wngkhe vote riya. Omo tei hai borok khoroksa khoroknwi tongnai. Bahai khe naidi, bubagra tini Tiprasa ni bai hamkrai ni bagwi tini accord twi phaikha. O accord o chini Tiprasa hamkrai, chini ha odhikar wngthung, chini politics right odhikar, rajniti odhikar, chini cultural, chini chamung nungmung, kok samung joto chini rokha khaina bagwi tini accord khai twi phaikha. Tini abono bo chajakya tongo hai chini borok. Chini Tiprasa wngwi no hai se. Hingkhe amo tei hai chwng CPM ni sorontro ma businai, CPM ni chokroto ma businai. CPM rok tamo khlai, chini borok, borok Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, jephano wngthung borok, jodi soti soti jatino hamjak tongkha khe borok bubagrano logi rwnai. Ar soti soti jatino hamjakya khe borok bubagrano logi riya. Tamoni bagwi hingkha hingkhe naidi, bubagra jesa samung kaham khai tongthung, o chajakya borok tongnai no tongnai. Amtwi hai borokno social media koyekta, tini omo tei uskani Tipra Mothani bumung twi ba chwng BJP ni bumung twi khai basa hamya kok sai tongo ta, jate chini Tiprasani kok sanani borok jate Delhi ta thangthung. Jate Tiprasani hamkrai bai kok sana bagwi Delhi Parliament ta thangthung. Omtwi hai borok kasuna nai tongo. Phiyaba jonogon jotono buchu o masa mangni borokni kokno khwnaya. Chini bubagrani je chongjak Kriti Singh Debbarma, chini Maharani, bono kwplai wngnai, ebong symbol does not matter, ar je borok sanai, abo sanai no, karon je 100 ni bisingo 95 kaham tongo, 5% hamya tongo. Abo 5% ni abono important ta rwdi. O 5% no chini Tiprasa no oroi poroi khai tongo. Agi bo khaio, tabo khai nai tongo. Phiyaba borok jesebon khai di, joto Tiprasa ni khao no, joto bujijak, abagwi chwng wanana kwrwi. Acha, hwnkhe Khapangni takhuk tei bukhuksong chwng sai mankha, bwskang chongmarini kokno twi chwng tabuk sukrubui salaikha ba, norok bo buji mankhana. Sawi khwnarwkha, chini borom gwnang Topon Debbarma symbol eba banano ta torjakdi, chwng borokno se ma torjaknai. O kok kwbang kuk netarokno chwng eba leaderrokno sawi tongmani social media kasai phaimani bo nugo. Chwng tabuk khwnalainai, kwbang kuk luku norok sai manya tongkho. Bubagra hunger strike ringjakmani yagulo a kokno kisasa chwng khursa laiano, Bubagra Delhi o thangwi tamo manwi phaikha. Kwbang kuk Tiprasa lukurok sai manya, Bubagra tamo manwi phaikha. Chwng abono twiwi tamo manwi phaikha, a manwi phaimani no chwng tini tamo tamo tong, aro a manwi phaimani jinis, manwi phaimani manwi o tamo tamo tong, chwng abono sukrubui salai phirwnai. Hingkhe borom gwnang chwng obono selai phirwnai, lukurokno haino haino srai srai khlai gradi, tamni hinkhe Bubagra Delhi o thangwi je accord khlai phaimani, a accord o tabuk suk jora kwbang kuk sai manya tongo. A accord o tamo tamo tong? A tamo tamo tongma nwng sukrubui sai mankha, abono belai no chamo hai. Belai khe hambai. Naidi, chini jotoni khao eba chini dopha mwthangna bagwi chwng Greater Tipraland Movement khai phaimani. Greater Tipraland tamo chwng ma buchigranai. Greater Tipraland chini hani odhikar, chini rajnoitik odhikar, chini cultural, chini identity, chini bhasha, sanskriti joto rokha khainani bagwi chwng alada rajyo sano. So chwng a accord o tamo tong, tabuk khe nai phidi, land power ba land rights. Land rights tamono hin, hani odhikar tamono hin, abo chwng sina bo nango. Ang mono sana muchungo, tabuk chini TDC area o chini commission achugwi agi CPM ni amolo, as a my study and another data ni ang study o nukmani, ang study khaimani, every commission achuk rwui chini ADC hano decrease khai rw, mane ADC area ta romdi aswk tongmani, mochomsa tongmani no swkagwi yasi kongsa tlang thangphi kha. Amtwi khe tini Champanagar, Bisramganj, amtwi kwbangma jaga no tini ADC no hano decrease khai commission achuk achugwi swkagwi tlang thango, general swnam rio. So, land rights ni kwbangma tongo o jaga commission bisingo chwng, commission achukmani bisingo chwng wngwi mano, maybe, I hope, ang asa khlaio, chini ADC amchai ha increase wngwi mano, bari phano mano. Abo norok ulo commission achuk phuru sai manai. Teibo chwng chini ADC amchaio kwbangma forest land tongo. Omorok bo chini Tiprasani wngwi thangnai. Tei chini Tiprasani je ha ba, amtwi khe ha chwng prochar ban, kaisa kagoj mannai. Abo bai chwng loan bo nai mano, everything apply khai manai. Chwng patta bai chwng aswk apply khai loan rok man sombhob ya. Kintu chini o land o chwng commission achugwi khe songbidhan bai chwng khlainai je ang asa khlaio, Bubagrani bisingtwi khlaiwi chini hani je land or power kagoj je manai chwng land power khai abo chini borokni odhikar plus chwng sthayi tei kaisa chwng a je jagani kagoj bai in future chwng loan tun jekunu everything khai manai. Omo ek. Hwnkhe tei dui number tamo tong political rights. Uansuk naidi, Tipra ha-o chini hani chini sason kwrwi. Hwnkhe tabuk bortoman ST seat 20 ta tongo. Hwnkhe political rights mane tamo ba? Chini odhikar manani bagwi rajnitik odhikar. Rajnitik odhikar bahai khe manai ba? Democracy o je borok bang bini dara tini thango hai diba? Hwnkhe chini agi merger agreement wngnani swkang chini Tripura o population chwng tongmani. Norok sai mano je India government ni Home Minister Amit Shah bo saka, India government ni galat tongo, chwng galat wngjakha ba chwng bul wngjakha ba chwng chaya khaijakha koyekta itihas o. Abagwi chini ha chini sason lai thangnai o chwng agi previous life, chini previous year o management, merger agreement ni swkang chini bo tongmani, o odhikar sabo tongmani, sabo sason khai tong, uansukdi ang kok kuthuk khe sai tongo, norok buchibai takhuk bukhuk rok. Ang tini srai srai sai manglak norokno media house ni bwskango hai phano 6 mas ni jai implement aphuru norok srai srai khe ani kok samani kok bai norok buchinai, ang kisa kok guri kuthuk khe sawano. Agi merger agreement ni swkang sabo sason khai tong. Same o Tipra ha-o chini political rights amo kiphilwi manani chance tongo. Maybe, I hope, ang asa khlaio. So chini political rights ni je odhikar bo increase wngnani chance tongo. So abo to commission achuk phuru sai manai. So 20 ta tongmani jagao bwswk jani thangwi agokno abo to norokno sai manai lukurok, ang aswk sana thangliya. Abo chini bisingni kok norokno sai manglak tabuk. Phiya ba abono sai mano, norok puito khlaidi, chini rajnitik odhikar chwng kiphilwi manai, tar mane chwng agi bahai tongmani, saboni sason tongmani, o sasono chwng kiphilwi phainai. Abono political rights. Kwcharo omono swngna muchungma khe, 6 mas ni bisingo tomungno je o accord khlaimani. Rwjakliya rajniti thwngjagwi thangkha hwnkhe, norokni thani yakni samung tamo tongno? Abo chini bubagra all in one, chini bubagra joto kisu sanai, joto kisu bini no, bini idea, tei bini planning, bini brain no bini kebo paiya. Kintu norok kha jebo lukurok sai kha kwlaio basa BJP bai thwngjaknai hinwi. No, chabi se tabuk, borokni chabi se tabuk chini yaphao, mane borokni chabi se tabuk bubagrani oro se. Norok kuthuk khe uansuk nai di hai se. Mane borokni chabi se bubagrani yaphao yaphajak tabuk. Abagwi kuthuk khe uansuk nai khe tak bo jaga tong hai se. So 6 mas ni bisingo implement khai khe tamo khainai? 6 mas bisingo implement khaiya, omo taibo wngwi maya. Ebong 6 mas bisingo naising di. Kaisa borok jora sanwi tongkha, ano khe jora rwgra di. Khe chwng jora ma rwnai. Jora ni bising khlaiya hwnkhe abo next step bini bubagrano saklainai. Abo ang tabuk saimaya, chini huijak manwi ba. Kintu asa khlai 6 mas bisingo chini wngwi thanai. Wngya khe to bin, wngya se wngmaya. Chwng je bisingni kok ta. Acha, no, khapangni takhuk tei bukhuk song norok srai srai khnai man khna. 6 mas jora rwjakmani ba khalogwi ma tonglainai, o kokno kwchar kha. Hwnkhe chwng paithago omono swngmung, tai thaisa paithakni swngmung omono wngnai. Khoroknwi tabuk montri rwjak kha. Abo to hasteni lukurok, khapangni takhuk tei bukhuk song norok bo sai mano, khoroknwi montri rwjakmani. Hwnkhe sanani thangkhe o puilani kok sama haino sama hai phai phirwnai, o alliance ni kok hwnmani kokno ha, abono abo. Tomungno alliance wngya hwnkhe, o khoroknwi montri le tamni bagwi rwjak? Na, actually, nwng samani kokno tak ma sasinai je no swngmani. Alliance ni bagwi montri namani ya. Mo hwnkhe chini o assembly o chini je odhikar tongmani, je chini kok satai ba chini je kunu demand phai kasu yang nai jat. Abagwi borokno norokbo MDC no thangna nangnai hinwi abo India government samani bagwi chwng tini chini minister duijon achugo. Phiya ba chini minister rok naharmung minister ya. Chini naharmung khe tamo? Chini dopha Tiprasani manthai, chini odhikar, chini manthai, chini sason khainani bagwi se chini greater demand. Aboni bising je je tongmani no bo twi phainani bagwi se. Abagwi chini minister rok norok khana khana chini je, chini sir Animesh je statement mani tei chini sir Bikash statement ni 1 second bisingo chwng minister yakar rwnai. Chini manthai se kotor. That's mean tamo ba? Minister important ya. Wngwi mano bui minister bagwi borok bwkha khekjak minister, basa borok minister borok nai thang hwnwi, kintu minister important ya, borok srai srai statement ridi kha. Minister important ya. Minister no tini yakar rikhe chwng tini phai yakar nai. Phiya ba chini jati se important. Aboi 6 mas ni bisingo khaiya khe borok minister yakar man thik kwrwi. Abo minister important ya ta. Acha, hwnkhe tei kaisa social media kasai phaimani chwng srai srai nukha hai si. Tomungno borom gwnang montri Animesh Debbarma tei borom gwnang montri Biswaketu Debbarma borok department rwjakno kha phurjak ya hwnmale abole norokni bisingni kok ba, norokni kaisa party ba abo bobo hai? Na, naidi, department important ya. Chini odhikar chwng mana nango. Department bwskang swlaijak mano. Tamo khe Lok Sabha ni bwskang ba department swlaijak mano, Lok Sabha ni pore. Bwskango swlaijak mano, abo thik kwrwi. But chini minister, post, department not important. Important wngkha chini dophani ha, chini manthai, odhikar, Greater Tipraland, tei chini lands of right, political power, joto manthai, abo chini important. So, chwng oro minister bai phaiya, chwng MLA bai phaiya, tamo hwnkha khe rajniti o rajniti thangwi chwng dophani mwthangna bagwi chwng bubagrani logi rwna phaio, ebong bubagra joto siddhanto khai tongo, ang asa khlaio bwskango chwng parliament ni yagulo chwng doptor kaham phano manwi, kaham phano manwi mano, phiya doptor kotor ya, abo khe chwng doptor important ya, chini manthai se important, social media o bui abo khoroksa khoroknwi sanaino, abo chini against party o to ang tang saka, against party o tongo, jate chini hamya nai, hamya mang naio. Borok jeswk phano Tiprasa wngwi tongthung, borok hamyano nainai. Nwng borokni jeswk phano kaham sadi, dophani bagwi jeswk kaham. Example, Bru Riyangni bagwi bubagra khai twiphimani se, ulta sa Riyangni sornathi khoroksa khoroknwi bubagrano hamya sai tongo. Uansuk naidi hwnkha khe saboni bagwi abo. Omtai borokni mind tongo, omtai se important ya, lukurokbo important ta de hai se. Paithago last eba paithakni question o wngnai, norokni bwkhaktwi o bwskang chongmarini bagwi tamo yapri sejakno? Oh. Mono ang paithak norokni mono sana muchungo, chini paithak yapri mono tongnai, chwng thansa ma tongnai, chwng bubagrano poito ma tongnai, chwng bubagrano believe khaimani bwswk kok saka 3 bosor running khose. CPM, Congress no 75 years borok rules khaikha, Congress wngthung CPM total miliwi ang sao. A rules khai bisingo chwng buini party no, buini dopha no, Kokborok kok sayarokno chwng phan ri phaikha. Aswk bosor buino phanwi tongma kha hwnkhe chini bubagrano 3 bosor se logi rikho. At least 5 bosor logi ridi. 5 bosor nangya. At least MP election ni pore 6 mas jora tei bubagra logi san tongmani. Aphano logi san logi ridi. Chini borok aswk kha bara. Abo khe khano kolok khai di. Kuthuk khe uansuk di. Chwng 75 years buini dophano chwng logi rima hwnkhe chini hani bubagrano chwng tangwi logi rimya wngnai ba. Abo khe joto Tiprasarokno ang kobokna muchungo, bui poder pod kok sanai, mo BJP ni songol bachao, Tipra Mothani borok ya, ba bubagra rang chakha, ba bubagra bo bai thwngjak hinwi, kintu bubagrano kebo thwngwi bo maya, ebong bubagra rang bo chaya, bubagra ulta se dophani bagwi rang khoros khaio, rang khiklai brung brung khai chini kwrwirokno charuo, mairung kwrwino rohoro, doctor naijani khoros kwrwino doctor nairuo. Tei bo nini kwbangma chini Tiprasani bagwi tini norok saimano o lai thanai o, ADC nirbachono je Nutun Bazar ni BJP no misil phirok phoro je gari accident wngmani o Ompur bai o Nutun Bazar gana o abo BJP ni borok ha kwchak ni. Tini ang srai srai khe norok talk show ni bising sana muchungo. Jephru ang Rajbari tongphuru bubagrani bwskango tini a borokno thangwi bubagra rang rio BJP ni uansukya Tiprasa hinwi. Eng tabuk bini bwslano tini Shillongo bubagrani nok aro tonwi phwrwngwi tono. Ebong bini bupha bini se thwio, bini bupha tabuk a bubagrani Shillongo bo aro tongo. Bubagra logi bo tongwi samung khai tongo aro. Hingke bo BJP hin naiya bele je Tiprasa hinwi. Tar mane bubagra rang bo naiya, dophani bagwi bo samung khai tongo, chini Tiprasa ni belai khe hamjago. Abagwi bubagra chini dophani bagwi sacrifice khe ka bini life no. Abagwi chwng bubagra ni bagwi chwng thansa no chwng logi tonwi, chwng hamya mano chwng sacrifice khaiwi, bo je samani sai tongthung, khunu ta kadi, chini dophano oroi poroi khainani bagwi kwbangma sronjo chologwi tongo. Ang Debbarma wngthung, nwng Reang wngthung, bo Tipra wngthung, Koloi wngthung, Halam wngthung, o Halam Tipra Debbarma Koloi bisingo no nwng ang borok mwkhang wngwi no tini jatini bagwi protekta Facebook, WhatsApp, erpore nini YouTube ni comment rogo, "Oro Debbarma se montri makha, oro Reang rok se montri maliya, o jaga Tipra se montri mana nangmani, oro Koloi se bai khe montri makha." Nuatia rok montri man tongo, chwla tangwi maya. Omtwi kwbangma tini sai tongo, hwnkhe lai thanai tangwi saya wng. A borok lai thanai biyang kwmai tongwi. Example di, chini ADC o, ta Madam Dolly wngthung, ta chini TDC ni CM Sir Purno Chandra wngthung, nini Bhabanjan wngthung, nini epore Rajesh Tripura wngthung, tini EM tei mane kwbangma chwng jotono no je qualify, je jogota bono maro. Hwnkhe oro jatini matter ya, as a chwng Tiprasa se ma uansuknai. Ebong ang uskang nukha kaisa Reang Bru ni, ang Reang Bru no ang sani chumuya, ang Reang kok bai sanai ha. Reang Bru no sani chumuya, abo je Reang Bru ni keha press meet khenai, Bru wngthung hiye press meet khenai, bung skang ma khe. Je lai thanai o Nagorik Suraksha Moncho, jepho Kanchanpur andolon khepo, bung bono somorthon khiyo Nagorik Suraksha Moncho no. A bru bini background nang check khe nai di. A bru tini uichi chuno haya khe man boye, chini kungthai barang no, Reang, Debbarma, Jamatia, Koloi, Halam skang nai tongo. Abo ye nang sabdan ma wngnai. Sikito wngmayo bang, giyan gwnang wngmayo. Anpho abo dimar chini bru no skang nai tongo. Abo dimar nang chokrotono ta klai di. Abo dimar phainai, tre se phainai. Debbarma pho phainai, Reang pho phainai, Jamatia pho phainai, Tripura pho phainai, Koloi, Halam, joto jatini no maha maha khe abo phainai. Tar mane chini Tiprasa thansa tongo. O thansa no 95 tongo. 5% o hamya rok borok khobjago. So, after 5% bai kunu effect wngya. Abo khe ang joto lukurokno last message rwna muchungo, chwng thansa ma tongnai, chini bubagrano biswas ma khainai, ebong chini tabuk je bortomani chini Maharani Kirti Singh Debbarma, bono je chini bubagra bisingtwi khlai, chini Tripura thansani bisingtwi khe chini kok sana bagwi jeno chong rohorjak kha Delhi ni hote. Wngwi mano BJP symbol, chwng joto bono BJP symbol no vote rwui kwplai ma khainai. Tamoni hwnkhe bo BJP ni vote ta rwdi norok. Ei je Maharaja bubagrani bini bai ani bagwi, chini bukung bara bagwi, jatini bagwi, chini manthaini kok sanai hinwi uansugwi norok vote rwdi. Abagwi chwng a kha khlaio. Kuno oro BJP party, nini CPM wngthung, Congress wngthung, borok oro kuno dino zero level thangkha, borok kuno dino achai maya. Tamoni bagwi hwnkhe naidi borok. Lai thani bubagra jephru CAA kasui tong phuru tini o CPM rok, o Congress rok biyang thang. Kwrwi, khusi nang je borok, silent no tongo borok. Tabuk khe borok kasui tong phio kha. Tei waisa NRC khai phuru hwnkhe bubagra no kasuo, bubagra president, Congress president yakar kha, tabuk NRC borok support khai phuru. Tamni bwswk chini Tiprasa thwngwi tong. Abagwi chwng omtwi kha baina kok kwrwi, joto thansa ma tongnai, chini bubagra logi ma rwnai, ebong tei kaisa sana muchungo norokni media talk show bisingo CAA no tei chini borok kirilai tongo. Chwng kirina kwrwi, tamo hwnkhe chini ADC amchai ebong chini bubagra abo CAA no teibo tini Supreme Court o case file khaijak. Chini oro implement khainai swkang o Supreme Court ni case no file no se pwtak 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 ma nainai kho. Erpore se implement khainai de khaiya, kintu implement wngya. ADC area bo ang bisas khaio, tamoni hwnkha hwnkhe tei NRC bo haino chini case file khaina tongo, abo bo wngnai, just time naising tongdi, time bising sama khani tabuk chwng politics chwngno thwngkha chini Tiprasa rokno 75 years, kwbangma party rok, tabuk chwng politics thwngnai, je chini dophano thwngkha, je chini jatino tini khiklaikha, je chini jatino je borok kap rwkha, chini jatino je borok kwrwi khe kongkal khe tonkha CPM rok, tei jokon jekono party rok chini borok je kosto khe tonmani aboni chwng protisod nanai, kintu chwng chini jatino chwng twi se chwng o borok rokno, particularly borok rokno chwng dukho, mokol muktwi tei o Tiprani borokno chwng nori rohornai. Abo chini ang nije bektigoto swmai tango. Tamoni bagwi hinkhe chini dophano 5 bosor borok onek bwtharkha, romphrekha. Tak jail o thangnai di chini borok bwswk CPM abo tini chini borokno Tiprasani bagwi kok samani jail o dajak burung burung. Phiyaba tini CPM bai Congress tini pal. Bwswk logic khe chwngno thwngjakha. Aboi mono sana muchungo joto Tripura ang khulumui, nono talk show ni bwskango. Chwng omtwi rokno pogwi thangdi, chini jati bai uansukdi, omtwi hamya borok rok, chini borok oro pore khaina bagwi every time, every year, every second o phai tongo, aboni norok omtwi rok khunu ta kadi, bubagra simi poito khaidi, tei chini jati bai khai tongo, bubagra 3 bosor tam twi phaikha, norok to proof mano, Bru NGO khai Bru accord khai twi phaikha, tini ADC twi phaikha, ADC ni phaima logi logi chini Greater Tipraland election pass khaikha, tini tabuk police bill pass khaikha, everything. Tabuk tini assembly birodhi party twi phaikha. Birodhi party ni pore tabuk teisa bubagra hunger strike khai bisingtwi khai chwng joto thansa tongma bagwi tini accord khai twi phaikha. Bwswk kotor. Hwnkhe no bubagra aswk bai se khai twi phaikha hwnkhe bono tei srapsa logi rwkha hwnkhe ba onek kichu khai manai. Abagwi joto lukurokno bubagrano logi ridi hinwi no ang jotono kwchago, jotono kok kwcharo ebong jara CPM wngthung, BJP wngthung, Congress wngthung, Tipra Motha wngthung, chwng joto thansa ma tongnai, Tiprasa hinwi ma tongnai, hamjagwi ma tongnai. Wngwi mano o borok masa masa hamya, hamya hinphano chwng borokno hamjago hai se. Bobo salsa le ma hamjaknai. Amtwi ta. Hambai. Khapangni takhuk tei bukhuksong chini tinini talk show chongmari no rwgwi, bwskangni chongmari no rwgwi chwng tini talk show achuk laimani. Dal bidal kokno chwng khwnalai mankha, hinkhe khapangni takhuk tei bukhuksong norok bo tabuk suk jora talk show ni bisingtwi kisa le sai mano hinwi kha khlaio. Tabuk Tipra Mothani political eba rajniti situation bo jaga sogwi tong, bo jaga thangwi tong. Norok bo srai srai kheno sai mankha. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, tinini talk show aswkno wngsinai, norok kwrwngwi tongdi chini o talk show bai, salbrumno chwng norokno omo hai khlaino teibo chwng dal bidal thwngkwrwng bodol thwngkwrwng adong rok bai chwng talk show tubunani bagwi chwngbo chini habanok eba chini Mukumu TV habanokni bwkhaktwi chwngbo saitoknai. Hinkhe tini talk show aswk wngsinai, abono gwnang belaino hambai. Khulumkha.